Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önceden hem lezzetli sosunu hem de yapım şeklini hiçbir yerde görmediğiniz fellah köftesi tarifi vereceğim. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Özellikle aradaki püf noktalarını kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle köftemizin bulgurunu ıslatıyoruz. Bunun için derin bir kaseye 2 su bardağı ince köftelik bulgur, 1 çay bardağı irmik ekliyorum ve 1,5 su bardağı kaynar suyu ilave edip karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve bulgurlarımın şişmesi için kenara alıyorum. Bulgurlarımız şişerken diğer taraftan da köftemizin lezzetine lezzet katacak eşsiz sos tarifimizin ön hazırlığını yapıyoruz. 10 adet yeşil sivri biberlerimi yani kıl biberlerimin kafa kısımlarını kopardıktan sonra küçük küçük doğruyorum. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet, doğradığım kıl biberlerimi kabağa alıyorum ve yarım demet maydanozumu ince ince kıyıyorum. Evet, sebzelerimizi doğradıktan sonra bulgurum gayet güzel ıslandı. Onu geniş bir düz tepsiye alıyorum ve 1 adet yumurta, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 3 yemek kaşığı ununu ekledikten sonra kimyon ve 3 yemek kaşığı da un ekliyorum ve güzelce yoğuruyorum. Makineniz varsa eğer bunu makinede de yoğurabilirsiniz. Daha kolaylık olur sizin için. Yoğururken de ara ara su çiseleyerek yoğuruyorum. Köftemizin kıvamının hamur kıvamında olması gerekiyor. Burası çok önemli. Ben kıvamından anlamam derseniz eğer 10 dakika yoğurmanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftemi yoğurduğum kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Hem çok katı hem de hamurumsu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi tekrar elimizi ara ara suya batırarak köftemizi şekillendiriyoruz. İlk etapta ben köftenin normal klasik şeklini göstermek istiyorum. Evet, köftemizden bir parça büyük kopardım. Daha sonra onu küçük rulo haline getirdim ve birer boğumluk parçalara böldükten sonra iki elimin ortasında yuvarlayarak böyle baş parmağımda hafif batırarak klasik şeklini veriyorum. Şimdi de ben bunu ilk öğrendiğimdeki tarife sadık kalarak bildiğim şekli vermek istiyorum. Tekrar önceki yaptığım gibi böyle sıkarak uzun bir rulo yaptım ve birer boğumluk parçalar koparıyorum. Daha sonra her parçayı elimin ortasında hafif düzleştirerek çiğ köfte yapar gibi parmaklarımın arasında sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şekil gayet güzel oluyor. Ve bu şekil asla haşlanırken kesinlikle bozulmuyor. Çizgileri bile olduğu gibi duruyor, emin olabilirsiniz. Evet, köfte hamurum bitene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum. Verdiğim bu ölçüler tek seferlikti. Yani ben dolaba da atmak istiyorum derseniz 2 ölçek yapabilirsiniz. Bir de bu yöntemi deneyerek daha pratikte yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimi sıktım, bitti. Şimdi haşlamadan önce sosunu hazırlıyoruz.
Öncelikle tavamı ocağıma aldım. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra yarım çay bardağı da zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağı kullanmayabilirsiniz. Ve daha sonra doğradığım sivri biberlerimi ekliyorum ve 2 büyük diş sarımsağımı da ilave ettikten sonra biberlerim hafif kızarana kadar kavuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi biberlerim gayet güzel kızardı. Bu aşamadan sonra olmazsa olmaz 2 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı domates salçası ekledikten sonra salçaların çiğ kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, salçalarım gayet güzel kavruldu. Bu aşamadan sonra yarım çay bardağı su ilave ediyorum ve salçalarımın güzelce açılıp sos haline gelmesini sağlıyorum. Evet, sosumuz pişerken şimdi tatlandırma aşamasına geçiyoruz. 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker. Arzuya göre pul biberi de kullanabilirsiniz. Benim biber salçam gayet güzel acı olduğu için ben gerek duymadım. Son olarak da maydanozumu ekliyorum ve ocağımın altını kapatıp kenara alıyorum. Sosumuz hazır. Şimdi haşlama aşamasına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi tenceremdeki suyum kaynadı. 2 tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra köftelerimi yavaş yavaş içine bırakıyorum. Bu aşamada gördüğünüz gibi suyum fokur fokur kaynıyor. Köftelerim de suyumun yüzüne çıktı. Demek oluyor ki köftelerim gayet güzel haşlandı. Bu aşamadan sonra böyle süzgeç yardımıyla ara ara alıp sosumun içine alıyorum. Bu kısmı yine çekmemiş kamera maalesef. Ama gördüğünüz gibi kesinlikle dağılma falan yok. Ve şeklinde de bozukluk yok. Evet arkadaşlar, köftelerimi sosla buluşturduktan sonra karıştırdım ve servis tabağıma aldım. Bu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten muhteşem, iştah açıcı görünüyor. Üzerine de doğradığım maydanozları serptikten sonra... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fellah köftemi yaptım. Siz de görüyorsunuz nasıl güzel görünüyor. Hemen şimdi sizin için şöyle hem kıvamını göstermek istiyorum hem de tadına bakmak istiyorum. Bakın. Yani şuraya bakın. Bakın, çatal zorla giriyor. O kadar güzel oldu ki taş gibi bir fellah köftesi oldu. Gerçekten çok güzel kıvam. Bakın, asla dağılmıyor. Bakın, vuruyorum. Tabağa vurduğum halde, bastırdığım halde asla dağılmıyor. Olduğu gibi. Kesinlikle formundan hiçbir şey kaybetmedi. Nasıl sıktıysam aynı şekilde görüntüsü de öyle. Siz de görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Şöyle sosunun az olduğu tarafından göstermek istiyorum. Özellikle şekline bakın. Aynı şekil. Hiçbir şekilde şeklinde değişiklik yok. Muhteşem zaten. Ben daha önce bu şekilde asla hiçbir yerde görmedim. Çok güzel.